TMTV cenelor torfóttun aijja 2 tarík Novembar 2022 buidbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Rohingya lidar janab mastor Muhibullah sáfore kotol goijjé dé keisor babute Koksbazaror kuçottún goba ókkolore said goredde thaimor mazé gobare yó mari félaibo en hoiyóre asami ezone kuçor mazé tomki diyé. Irabur Didangor mazé Malaysia zadde Rohingya musulmanor but ekkán dhufiyóre Rohingya musulman ókkol beca beci nuksan óiye. E macor mazé Asianor dec ókkolor mazé konfarens ókkol goríbo de héçe Bormar militarir hókumotore asór de héndilla ekcen loibar babute faisala goríbolla Human Rights Watch-or torfóttun sára duniyare aros goijjé. Mogwe Daingor mazé NLD partir parliament membar uggware 173 bosór ziyól maijjé. Racia de Yukrenor dormiyanor lorair halotor hóbor sára duniyar pablikor monsa Cinar uore hondilla inor babute listi goijjé dé thaimor mazé Afrikar decor manúic ókkole beci issá Cinare saport gore en hoiyóre boyan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babute tofsilor sáte boyan gora zaibo. Hétolla zedún Rohingya musulman bái binain ókkol onora añárar hóborore fúnor, hár uggwá Rohingya musulmanor bái binaindore héçe share goríbolla aros gora zar. Rohingya lidar janab mastor Muhibullah sáfore kotol goijjé dé keisor babute Oktoboror 1 tarík goto hailla Koksbazaror kuçor mazé goba ókkolore said goijjé. Goba dui zonore said goríyore ar zonore said goredde thaimor mazé mardar keisor uggwá asami Khairul Amin hoóde íbaye gobare yó saf gorí mari félaibo en hoiyóre kuçor jocor muúntun tomki diyé en hoiyóre Dhaka Tribune Newsor mazé leikké. Héndilla domki diyóre baade Koksbazaror kuçor joce asami íbare huciyari diyé. Mastor Muhibullah sáfore kotol goijjé dé keisor babute asami 14 zon foijjonto ehón Koksbazaror ziyólhánar mazé bon goríyore hítaralla keis kúliyore keis yíanore said goredde thaimor mazé asami híbaye goba ókkolore yó mari félaibo en hoiyóre kuçor mazé domki diyé. Irabur Didangor Piyabu Karaing Ammo buli hoiyóre town asé dé híyanor elakar Kodunle buli hoiyóre fara asé dé híyanor dháke Oktoboror 30 tarikor mazé 80 zon foijjonto Rohingya musulman but loi Malaysia zadde but ekkán dhufiyóre 20 zon foijjonto Rohingya musulman tuwai no faren hoiyóre Irabur Didangor fulicor zimmadar uggwáye boyan goijjé. 60 zon foijjonto Rohingya musulmanore basai faijjé. 60 zon Rohingya musulman basai faijjé dé héçe Rohingya musulmanor morotfuain 57 zon, maiyafuain só zon camel asé en hoiyóre fulicor zimmadar íbaye RFA Burmese midiyare boyan goijjé. Rohingya musulman basai faijjé dé héçe 18 bosóror lamar gurafuain 15 zon camel asé en hoiyóre boyan goijjé. Rohingya musulman ziínore basaiyé híinore ehón fulicor garator mazé bon gorí aijjé. Hítarare hondilla goríbo no goríbo inor babute Irabur Didangor hókumotor torfóttun honó ekkán elan no goré. Novembor macor mazé Asianor dec ókkolor mazé konfarens goríbo dé konfarensor mazé Bormar militarir hókumotore asór de héndilla gorí ekcen loibar babute faisala goríbolla buliyóre Human Rights Watch-or torfóttu Novemboror 1 tarikor mazé elannama nelaiyóre sára duniyare aros goijjé. Pawarore hári loiyé dé Bormar militarir hókumote decor bútore pablik ókkolore insanor hókore mari gore, zulum gorer, jenosaid gorer dé Bormar militarir hókumotor eçe tiañ foicá goli no fare fán, rasta ókkol bon goríbolla, hás átiyar ókkol beser dé inore bon goríbolla, pelenor tel ókkol beser dé inore bon goríbolla buliyóre Human Rights Watch-or torfóttun elannama nelaiyóre aros goijjé. Novemboror 10 tarikóttu lóti cúru gorí 13 tarik foijjonto Kambodiyar mazé ASEAN-or mitin goríbo. Amerika, EU, Japan, ASEAN miliyóre yó konfarens uggwá goríbar asé. Híyar baade Indonesiar mazé G20-r mitin goríbar asé. Asian ar de Pacific miliyóre APEC-or mitin uggwá Thailandor mazé goríbar asé. Héndilla mitin goríbo de mitin hínor mazé Bormar militarir hókumotor torfóttun asór de héndilla faisala goríbolla buliyóre Human Rights Watch-or torfóttun aros goijjé. Human Rights Watch or torfóttun elannama nelaiyé dé yíanor mazé Bormar militarir hókumotoré kondem gorá loiyóre Bormar mamlaré fáisala gorí nofaribó. Hétolla buliyóre Bormar militarir hókumotottún asór dé héndilla fáisalanama ekkán nelaibólla buliyóre Human Rights Watch or torfóttun HRW or zimmadar Elaine Pearson hoóde híbaye sára duniyaré aros goijjé. Mogwe Daingor Taungdwingyi buli hoiyóre town asé dé híyanor NLD partir parliament member U Min Laing hoóde hítare Bormar militarir hókumotor torfóttun 173 bosór ziyólor hókum goijjé. 52 bosóijja U Min Laing hoóde híte Mogwe Daingor Karain Tararungottún Oktoboror 31 tarikor mazé terrorist sontorasor mokoddimar dara ókkol diyóre 148 bosór ziyól maijjé. Yar age 25 bosór ziyól maijjé dé híin loi milailé hítare 173 bosór ziyól maijjá óiye. Bormar pawaroré hári loi dé militarir hókumote NLD partir parliament member U Min Laing hoóde hítare óiya noóiya mokoddimar dara ókkol diyóre héndilla 173 bosór ziyól maijjé dé en hoiyóre NLD partir torfóttun boyan goijjé. 2021 Novemboror 8 tarikor mazé híbare Ceng State-or doin saide Yeso buli hoiyóre town asé dé híyanottún dóijje. Dóriyóre baade Mogwe Daingor mazé Taungdwingyi buli hoiyóre town asé dé híyanot híbar gór accíl dé góroré yó tala mariyóre bon gorí diyé. Yukrenor dhoóñr dhoóñr town ókkolor bilding ókkoloré target lagaiyóre ehón Raciyaye misail ókkol, dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre Yukrenoré becá-becí nuksan gorér en hoiyóre Yukrenor hókumotor torfóttun boyan goijjé. Héndilla Raciyaye Yukrenor mazé misail ókkol, dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre bumbari gorónor zoriya Yukrenor town ókkolor mazé ehón karonor lain, fanir lain ókkol síri zaiyóre maincé karon estemal gorí nofarér, faní estemal gorí nofarér en hoiyóre Yukrenor hókumotor torfóttun elan goijjé. Raciyar doriyar fanir militari nevire Yukrene lorai salaiyé en hoiyóre Raciyaye ehón becá-becí bol estemal goríyóre Yukrenor mazé lorai salar. Raciyaye Yukrenor mazé misail ókkol, dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol mariyóre lorai salonor zoriya Yukrenor townor 80% foijjonto maincé karon nofar, faní nofar en hoiyóre Yukrenor rajdánir Kiyevor townor hókumotor zimmadar Vitali Klitschko hoóde híbaye boyan goijjé. Raciyaye Yukrenor mazé 50 cúar uore kruz misail ókkol maijjé, hínti 40 cúa foijjonto Yukrene thíkiyóre félai faijjé en hoiyóre Yukrenor hókumotor torfóttun elan goijjé. UN, Raciya, Yukren miliyóre Yukrenottún hána cis ókkol baáror decór mazé dibolla buliyóre razi robbot óil. Yukrene Raciyar fanir nevir militarire lorai salonor zoriya, hámla gorónor zoriya Raciyaye híinoré bon gorí diyé. Híinoré bon gorí diyóre baade Raciyaye ehón Yukrenor mazé becá-becí bol estemal goríyóre lorai salar. Raciyaye Yukrenor mazé bol estemal gorí lorai saladde mamala inor babute Raciyare UN or memberottu cancel goríbolla Thailandor mazé G20-r mitinor mazé Raciyare dou diyé dé híntin cancel goríbolla buliyóre Yukrenor foreign ministere sára duniyare aros goijjé. Sára duniyar dec ókkolor pablik ókkolottún Cinar uore monca hondilla inor babute listi goijjé dé thaimor mazé sára duniyar pablik ókkolottún Cinar uore support gora homi gileyó Amerikaye powerre estemal goríbolla kucíc gorédde Afrikar decór pablik ókkolottún Cinar uore support gora beca beci asé en hoiyóre bidecór mazé asé dé UKF Compress Global Research Project buli hoiyóre dhai asé dé híbar torfóttun elan goijjé. Dhai híbar torfóttun sára duniyar pablik ókkole Cinar uore support hondilla asé inor babute listi goijjé dé thaimor mazé ekkán decóttun ek házar ek házar maincóttun héndilla monca loiyé. Héndilla monca loiyé dé thaimor mazé Afrikar dhoóñr tinnán dec asé dé, Naijeriya, Kenya, Doin Afrika, ínor maincé Cinare becá-becí soport goré en hoiyóre híbar torfóttun elan goijjé. Cina de Amerika Taiwanor dormiyanor mamlar babote pablik ókkolóttun monca ókkol híin loiyé en hoiyóre UK torfóttu tonzim asé de híbaye boyan goijjé. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.